Allah Azza wa Jal memberitahu kami sesuatu yang Nabi Ibrahim alaihissalam katakan kepada orang-orang. Fa'ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Disebut di dalam ayat sebelumnya. Mana satu di antara dua kumpulan orang yang anda fikir lebih memerlukan ketenangan jiwa? Yang memerlukan ketenangan dalaman dengan lebih. Jadi ayat ini adalah mengenai orang yang dapat mencapai kedamaian dalam hidup mereka. Kita tahu orang menderita dengan berbagai jenis ketidakseimbangan emosi, kemurungan, kesedihan, kemarahan, kegelisahan. Macam mana nak mencapai kedamaian, ketenangan? Adakah hubungan antara iman dan kedamaian? Kedamaian dalaman itu. Bahkan tahap ketenangan dan kedamaian emosi dan psikologi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin." Mereka yang benar-benar percaya, yakni benar-benar beriman dan tidak menyamarkan kebenaran atau iman mereka dengan perbuatan salah laku. Dengan kata lain, melakukan kesalahan adalah suatu gangguan bukan hanya di bahagian luar saja. Semasa anda melakukan zulm, anda mengganggu sesuatu di luar atau seseorang di luar. Tapi ayat ini dengan indahnya seolah-olah Allah Subhanahu wa taala menggambarkan bahawa apabila anda melakukan kesalahan kepada orang lain, anda sebenarnya telah mengganggu, mengacau sesuatu di dalam diri anda sendiri. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, jika kamu mampu tidak melakukan itu dan tidak menyalahi orang lain dan tidak melakukan kesalahan, salah laku atau tidak melakukan ketidakadilan dalam bentuk apa-apa pun, ulaika lahumul aman. Mereka itulah orang-orang yang berhak dan layak mendapatkan aman. Mereka akan mendapat kedamaian. Mereka akan mendapat ketenangan di dalam diri mereka. Subhanallah. Okey, anda tahu tak seringkali kita melihat pada masa ini tentera atau askar yang balik dari medan perang. Yang menyaksikan kekejaman atau dalam keadaan tempat di mana mereka bebas melakukan kekejaman. Atau juga telah menjadi saksi yang senyap kekejaman semasa perang yang dilakukan oleh orang-orang sendiri terhadap orang lain. Dan setelah mereka balik dari medan perang, lepas tu mereka bunuh diri sendiri. Atau mereka mempunyai mimpi buruk, atau mereka tidak dapat menjalinkan hubungan lagi, atau mereka tidak dapat tidur, atau mereka menggunakan berbagai jenis ubat. Mereka mempunyai PTSD atau macam-macam lagi. Bukan hanya dari trauma fizikal adalah perkara lain, tetapi hanya dari trauma emosi, dari apa yang mereka alami. Atau juga apa yang mungkin diarah untuk mereka lakukan. Atau mereka lakukannya sendiri dan dapat melepasi diri dari undang-undang. Mereka mungkin dapat larikan diri dari segi undang-undang, dari government. Tapi bahagian dalam dia telah rosak. Mereka tidak lagi aman. Mereka tidak boleh hidup lagi dengan beban itu. Ada orang yang melakukan bermacam-macam jenis jenayah, bukan hanya terhadap manusia lain. Tapi orang-orang seperti misalnya pada masa ini, subhanallah, ada orang dalam industri hiburan, dalam industri muzik, dan mungkin mereka bukan selebriti terkenal. Tapi orang yang berada dalam jenis-jenis industri tertentu dan berkaitan dengan hanya berbuat dosa dan hanya salah laku. Mereka berada dalam industri clubbing, mereka berada di salah satu industri yang kotor ini. Orang-orang seperti ini benar-benar kena gunakan dadah untuk dapatkan kedamaian, untuk mendapatkan aman. Kerana mereka bersikap teruk terhadap diri mereka sendiri dan juga pada orang lain ketika mereka tidak berada dalam keadaan khayal atau semasa tidak menggunakan dadah. Jadi mereka secara literal harus kebaskan diri dan minda dari kenyataan hanya kerana untuk cope, untuk dapat handle, hanya untuk dapat cope dengan kenyataan. Subhanallah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, orang-orang yang benar-benar telah mendapat iman, mereka menjumpai sesuatu yang tidak akan dapat mereka temui di sebuah kelab. Mereka tidak akan dapat menemuinya di sebuah parti. Mereka tidak akan dapat menemuinya dari dadah. Mereka tidak akan dapat menemuinya dari alkohol. Mereka tidak akan dapat menemui kedamaian itu, aman itu di mana-mana saja pun. Dan bagi anda yang tidak menyukai perkara-perkara seperti ini, yang teruk ini, mungkin anda hanya dalam hiburan, suka berhibur dan anda hanya menonton satu movie ke satu movie ke satu movie. Dan itu akan kacaukan diri anda dari dalam. Ia hanya akan menghancurkan jiwa anda. Dan satu-satunya perkara yang boleh anda lakukan untuk ruang yang kosong itu, hanya dengan mengisinya dengan lebih banyak hiburan. Dan lebih banyak hiburan dan lebih banyak hiburan. Ia tidak akan berhenti. Dan satu hari, anda membuat keputusan, Alhamdulillah, Ramadan akan datang. Dan anda memutuskan untuk kurangkannya. Atau sekurang-kurangnya buang terus.
Semoga anda dapat buang terus dalam bulan ini. Dan kemudian anda pergi ke masjid pula. Dan anda merasakan kedamaian ini, aman ini, dan anda sudah lama tidak merasakannya. Dari situ anda dapat mengetahui perbezaan sisa toksik yang anda masukkan ke dalam diri anda. Sisa toksik rohani dan sekarang pembersihan dan pensucian ini hanya dengan mendengar Al-Quran. Hanya dengan meletakkan kepala anda di tanah bersujud. Hanya beberapa minit saja apa yang ia dapat lakukan kepada anda. Anda tahu tak pada awalnya ketika anda sudah lama sangat makan makanan yang teruk dan tak sihat, makanan yang sihat akan terasa tak sedap, kurang enak. Jadi pada awalnya ketika orang datang setelah sekian lama ke masjid, mereka fikir, aku harus keluar dari sini dengan cepatlah. Ada sinema tak dekat-dekat? Boleh tak aku pergi sekarang? Anda akan melihat banyak anak muda ini. Ketika saya melepak di luar masjid, mereka semua sedang main phone mereka. Tidak ada satu pun yang tenang. Tidak ada yang boleh duduk dengan tenang, dengan aman. Jadi inilah yang dilakukan oleh iman. Ia memberikan anda ketenangan, keamanan. Ia memang memberikan anda ketenangan dan keamanan. Anda tidak gelisah. Anda tidak terganggu. Anda tidak akan selalu memerlukan benda lain, ketagihan lain, sama ada untuk mata anda, atau otak anda, minda anda, atau untuk lidah anda, untuk anggota badan anda. Anda tidak perlu mencari penyelesaian itu. Anda berada dalam keadaan rehat, ketenangan, aman. Subhanallah. Ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Dan mereka yang berkomited untuk bimbingan. Dengan kata lain, Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan bahawa benda ini tanpa komitmen, ia hanya akan datang dan ia akan pergi. Anda harus menunjukkan komitmen untuk dapat bertahan dalam kedamaian, keamanan dan ketenangan itu. Allah Azza wa Jalla di tempat lain dalam Al-Quran mengatakan, Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Dia Subhanahu Wa Taala berkata, kamu harus mengetahui bahawa dengan mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, hati menjadi tenang. Ia jadi tenang, ia jadi aman. Dan itulah yang dimaksudkan dengan ayat ini. Wallahi, dunia ini, setiap manusia di bumi ini mencari kedamaian, ketenangan. Mereka mencari ketenangan di dalam diri mereka, keamanan. Ada yang mengganggu mereka dan mereka hanya berkata kepada diri mereka sendiri, jika saya dapat memilikinya, maka saya akan happy. Mereka boleh mengatakannya dengan berbagai-bagai cara yang berbeza. Sekiranya saya mempunyai banyak wang ini, saya akan happy. Sekiranya saya mendapat gadis ini, saya akan happy. Sekiranya saya mempunyai kereta ini, saya mesti happy. Sekiranya saya mempunyai rumah ini, saya akan happy. Sekiranya saya dapat tinggal di sini, saya pasti happy. Sekiranya saya membeli iPhone itu, jika saya mempunyai PS5 itu, jika saya melakukan ini, jika saya melakukan itu, saya mesti happy. Kami selalu mengatakan perkara-perkara ini dan kami katakan saya akan gembira, saya akan happy. Dan teka apa yang anda katakan sendiri sebelum ini dan anda berkata anda akan sampai di sana, anda akan pasti gembira? Berapa lamakah ia dapat bertahan? Dan kemudian itu pula anda pergi beralih ke sesuatu benda yang lain kerana anda tidak dapat memperolehi kepuasan. Inilah ayah yang Allah Azza wa Jalla ajarkan kepada kita melalui kata-kata Ibrahim AS ini. Kata-kata yang kekal abadi. Orang-orang yang benar-benar dapat menemukan iman dan mereka tidak menggantikan iman dengan perbuatan yang salah. Jadi walaupun anda beragama Islam, itu tidak bermakna anda mempunyai kedamaian, keamanan. Mungkin anda menggantikan iman anda dengan melakukan kesalahan, salah laku. Anda perlu berhenti melakukan yang salah. Buang terus dari hidup anda dan Allah Azza wa Jalla akan memberikan anda kurniaan kedamaian, ketenangan, keamanan. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita semua orang yang damai, yang aman, yang tenang. Dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita di kalangan al-muhtadin. Subhanallah.